The Regina Caeli, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Queen of Heaven, rejoice. Alleluia. The Son whom you merited to bear Alleluia. has risen as he said. Alleluia. Pray for us to God. Alleluia. Rejoice and be glad, O Virgin Mary. Alleluia. For the Lord has truly risen. Alleluia. Let us pray. O God, who through the resurrection of your Son Jesus Christ gave rejoicing to the whole world, grant, we pray, that through his mother, the Virgin Mary, we may obtain the joy of everlasting life through Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Mayapayabak po kay katamungan. Magmisa tamo po, Reverendo Padre Elmer D. Magat. Kapamilitanin daya mo o Ginoo, inatbus mo kami manibat king balang lahi, salita, balen at bansa. Gawa mo king meto nga kayarian ng Diyos. Alleluia. King lagyo ning ipampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo, Amen. ing ginumanatiliyo kay kayo. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatid kang Kristo, kanakantalangin din kay katamong kasalanan, batang maging karapat dapat magmasusi karing banal a misteryo. Yagkastay ang ining miyag nanagnan ning kapanisyan. Magkumpisal ko king Diyos sa mayupayang tutu, at kay kayo kapatad, uling may kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at mayayariwang kakulangan. Ulinitay panigapuko ka Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kay kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamu, at kimpangapatawad daring kasalanan tamo, idala na katangan sana king biye alangangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo, pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo, pakalulu. Ginoo pakalulu, Ginoo, pakalulu. manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pigkaluban mo keng biye alangangga, kapamilata ng Kristong kekanganak, ami bangon king kamatayan, at ngeni makaluklok dane mong wanan. Potang datang neng pasibayo king ligayo, piblasano ngan sana king biye alang kapupusan, ding sablang mi bayit ng pasibayo king binyag. Itinganadwan mi king kapamilataning ginuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye at magari kambemo at ning banal Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang iba't kilibro ning dapat ding apostol. Inyang ipablo at Corinto, misa na bengi, may nakit siyang pamit at tilip, nung nuna sinabi ng Ginukea, eka tatakot, bagkus, isundo mo ing kekang pamagsalita, at eka miminalog. Uling kayabe mo ko, enaka an nanubalang ning ninuman, uling keraklan karentao kin syudad dayti kanakula. Inya ipablo menatilya Corinto, kilob ning pabanwat kapitna, tuturuna karentao ing amano ning Diyos. Kanitang Igalion, mitulduan niyang maging gobernador Romano ning Akaya, ding udyo isam metong la, dekap de Pablo, at delum king Usgado. Intaw ngiti nga na sinabi, amuyutan no rin tao, bansang bakin Diyos, king paralan ang makasalangsang king yutos nimbatas. Inyang magmula ng makiba ti Pablo, Igalion nga na migsalita ka ring udyo. Nung iti sanang pisasabihan, makatungkulya kay meto nga kamalyan o meto nga krimen a merapat. Matulid at totoo impakirandaman da kayo ikong udyo. Dapat ang tinaning iti
piyamanwan tungkol ya kareng amano at kareng lagyo at king sarili yung batas. Ikayo mismo insukat lutas kaniti. E ako malyaring mo niya kayatulan tungkol kareting bagay. Tinabi ng lumual king Huskado, pisahop-sahop day isostines, impamuntok ning sinagoga, at penumbok de king arapan ng Huskado, dapot iti enabitasang pensinan galyon. Pablo Menatilia pang kayabereng kapatad da karing Korinto, kay bat likwanala at miglayag lang papunta Syria, kaya beno Priscilla at Aquila. Dapat bayo yan tinulak isa sa kendam, menataya karing singkriya at pepasatsat na imbok na. Ingamano, ninggino. Salamat kin Diyos. Ing Diyos, yang ngari ning mabilugayato. In Diyos, yang ari ning mabilog ayato. Ikong sablang tao, makpak kayo king mitmong tula king Diyos. Kulisak kayo. Ulingin Diyos ak katas-katasan, sukat siyang pitakutan, king mabilugayato, yay ngaring sakdal degulan. In Diyos, yang ari ning mabilog ayato. Pepailalam no ring tao kaya katamo, at pasakop no ring bansa kaya katamo. Yaing memili king labwad, a kaya katang tuknangan, abandi ng Hakob, abina ng kaluguran. In Diyos, yang ari ning mabilog ayato. Papanik yung Diyos kin trono na, busal ning masayang kulisak, at tiyup ding trompeta. Magkanta kayong kapurian king Diyos, dalitanan niyeng kapurian ning ari. In Diyos, yang ari ning mabilog ayato. Alleluia, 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 Alleluia. May pako king krus, alang-alang kay katamo, ing Gino, may balik niyang ibat, king kutkutan. Alleluia, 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 Alleluia. Ingino manatiliya kay kayo, At kekan timurin, pamamasa king maya pabalitag pangkang San Juan. ligaya keka o Gino. I Jesus nga na karing kayang alagad, ing katutuan sa sabyan ko kay kayo, tumangis kayo at lungkot, dapat ing yato tumulaya. Lungkot kayo, dapat ing kekong lungkot, miyalilan tula, neng miraramdam ya ing meto nga babay, malungkot siya uling dinatang na ing oras ning pamagkasakit na. Dapat potang abayit na ni ing kayanganak, ena na aga na ka ing kasakitan adelana na. Tumulaya uling abayit na ni king yato ing metong ayanak. Makanyan mo naman kay kayo. Malungkot ko ngeni, dapat pakikitanda kayong pasibayo, at ding pusuyo mikatmuan king tula, ena adayo ning ninuman ing tulayo. Kingaldo ito, ala na kong aduan na nupaman kanako. Ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Good morning po, Maya Payabak kay kayungan. Deng pamamasa tamo ngeni sa sadyada katamo para king daratang a Domingo.
yapining pamaytas na banwa ning Ginu ascension into heaven. Kanya pong Sunday yan. Anya ing tema na ning gospel tamong eni, yapin ing pamagpaalam na ning apong Ginu karing kayang alagad. Lungkot kayo nga na. Uling mama ko ne. Istong ating mama ko ating lungkot. Pero ustong ating daratang ating saya. Kalupa na mo potang mama ko yung meto nga miyembro ng pamilya, mag-abroadya, at adyaking airport, ating lungkot. Dapat atin mo namang saya. Uling datang yang pasibayo. Makanyan mo naman ing saya, ibyena ning apong Ginoo kaya katamo, potang datang yang pasibayo. Pakikitanda kayong pasibayo, nga nakaring kayang alagad. Kabang alayo keteking yatu, peparalane ing kayang espiritu. Yapining pagmasusyanta mo yan, Domingo kaibat na ning Ascension, yapining Pentecost. Datang ya ing Espiritu Santo. Kabang panayan tayang datang pasibayo ing Ginoo, kaya betaya ing Espiritu Santo. Kaya betaya ing Diyos. Anyapin sinabi na kang San Pablo king mumunang pamamasa, eka mitatakutan, eka miminalog, uling kaya mo ko. Talakad tapo ngeni para king panalangin ding malda ing kakatang pakibat, Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong Diyos, alang sigla ingal doldoming pamibiyebie, parati mong ulit-ulit ing daraptan mi. Pustan mong manakit kayang tula kareti. Anti mo ing depatan mo, kilubding da kalabanwa, karen Nazaret. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong mapamakalulo, may mot kami at akalingwan ing kayang sarili. Pustan mong akit mi ing tunay at tula, king pamanyuyumi, karingaliwa. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong malugod, ing yato mit mo yaking taong danupan. Karing taong at yuking kasakitan at mamamate. King kayalan dang palad, pustan mong abalura, ing dibinong tula, king paintungula, manyoblingye. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ginong maligaya, magobra kami, balisa at panamdaman ing kayalan katahimikan. Ipagkalob mo kaya kami ing kapanatagan ning dibino mong grasya, ipinalangin mi kaya ka, o Ginoo. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Ngani po, aduan tamo yung sarilitang kapagnasan. Ipanalangin mi kaya ka, o Ginoo. Diyos ning tula, pakiramdaman mo kami. Sinubling mebye at kapilan man mag-aring Ginoo, pasalan mo ring biyemi. Ipakit me ke kami ing dalan painturo king dibinong biye at tula. Ikang mabibiyat magari manggaman king alangangga. Amen.
Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kaya pantinggap miyo. Iting tinape, adaraon mi keka. Tinapeng bunga ning gabon at pipagalaning tao. Ban para ke kami magawang tinape ning biye. Mipuriyayin Diyos, kapilanman. Mipuri ka, Ginong Diyos, ning meto sikluban, uli ning kekang kaya pantinggap miyo. Iting alak, adaraon mi keka. Alak ay ba't karing ubas at pipagalaning tao, ban para ke kami maging inumaning kaladwa. Mipuriyayin Diyos, kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandating kaya katamong dawan, matanggap larapaning Diyos, ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sana yung Ginoo itindakon karing gamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, tanggapan mo reting ayin ay bat king kekang pamilya. Kaulan mi sanang matalik ing biye pigkalub mo kay kami. At akamtan mila ring penga kumong kalam ayalanganga. Iti adwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginumanatili kay kayo. At kaya ka antimorin, Iyat na yulading pusuyo. makayat nano king Ginoo, Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karin oy pa. Diyos king alanganga at lubos mayupaya, kapamilatan ng Hesu Kristong ginumi. Pupurian ka king lubos maragulatula, kaniting panauning pamanyubling mebye. Inyang i Kristo, meging sakripisyo paskual miyo. Yapamurin ing kay kaming pari, ing kay kaming talapamilatan, aparating para king kapakanan mi. I Kristo ya ing biktima, ayan na mate kapilanman, ing kordero, amisan meteno, mabibiyaya manggaman king alanganga. Ing tula ning pamanyubling mebye, babayuni ing mabilo gayatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit da ing kekang ligaya. Makyabe ke karela kabang aming magkanta. Banal, banal, banal ka o Ginoo, Diyos mayupaya. Mit mo yung banwa, ating labwat kingke, kang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ding Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Nuan yung daratang, king lagyo ning Ginoo. Tunay ka pinbanaloy pa iking panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sana reting ayin king espiritu mo.
Ban para kay kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Hesu Kristo. Bayo yami daon ko sang lubking pamaylas at kamatayan, kinuwane ing tinape at pepasalamat siya keka. Pirasune at binyene ka rin kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti yain kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batning ngapunan, kinuwaning kalis, pasabayang pepasalamat keka. Binyaning kalis karing kayang disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikongan at menumkokan iti. Iti yaing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at alanganggang tipan. Amibubu para kay kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, Ginduking ke kang krus at pamanyubling niya, kinabos mo kami. Ikain tala pagligtas, ikain tala pagligtas, ikain tala pagligtas, niyatu. inyang ni gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Darawon mi yakeka iting tinape ning bye at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo. Ikamingan sanang misulusulok king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban miganap ya king lugod, kambe ng Francisco ing kay kaming Papa, Di Florentino at Pasiano ring kay kaming Obispo, ding kay kaming Pari, Nolasco, Jasper, Mark Anthony, at ding sablang susuyo king parokyami. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at manenayang subling miye, at ding sablang mayango na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alangang, bankambe ng Maria ing Birhenen duning Diyos, kaya benang San Jose ing esposo na, kambering apostol at ding sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kekabaning panahon. Purian dakat paligayan, kapamilatanang Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatanang Kristo, kambena at kaya ipang mayupayang tutuka gumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan manggaman king alangangga. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Ngeni kambening kapanaligan at lugod manalangin tamo king kekatamong ibba. Ibpami at banwa, misamban niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibya mo kaya kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami ring salami keka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisawol king tukso, nunay kabos mo kami king marok.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok. Malugod mong ipagkalub ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaupaning kekang pakalulu, parati king mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong ke kaming talapangabos. Huling kekaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, as sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kapayapan ko babye ko ke kayo, emo sa babalik danding ke kaming kasalanan, nunilawen mo ing kasalpantayanan ing kekang Santa Iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibye at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatiling parati kay kayungan, At keka antimurin. bakit tangening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po. Kordero ning Diyos, Amilalako amilalakoking king kasalanan kasalanan ning ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, amilalakoking kasalanan ning yato, Ibigay mo kaya kami ing kapayapan. Yo ing kordero ning Diyos, yo ing milalakoking kasalanan ning yato, mapalad tamo ngang mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keka, tapos igkas miya ing amano mo, kumayap na ako. Kristong ginuta mo, pepapatere ulining kekatang kasalanan, at mi pasubliyang miye, banakatang pamanalan, arapanin Diyos. Alleluia.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, ingatan mo sana ring linigtas mo, kapamilatan ng Kristo, iking mikabos kapamilataning kayang pamaylasa at kamatayan, paratike sanang masaya king kayang pamanyubling mebye, uling ya ing ginumi, manggaman king alangangga. Amen. Pasalamatan talapungeni ding Couples for Christ, king kakatamong Marianihan. Parangalantayang eni ing nuan a Birhen Maria. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga paintuliran ning pengako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo. O mayupaya talanganggang Diyos, sa misadyaking katawan ng ponkaladwana ning maligayang Birhen Maria, ban maging karapat dapat pakasautaning kekang anak, king pamakyagum kambening banal Espiritu, pagkalam mo ka bang pagsayan miyang kapigaganakan kayo, mikabos kami sana karing kasalukuyan na dewakan, at alanganggang kamatayan, paulining kayang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mo ring Kristong ginumi. Amen. Inginu manatiliya ke kayo. At kekan timurin. Idukuyo po ring buntokyo para king masusing bendisyon. Ginoo bendisyonan me ing balang metong ke kamingeni, lalong-lalo na rin ing kapatid kong sinimba at ding atsuking karelang pibale-bale, para timisanang panamdaman ing kaya bera ko, maging king kasakitan at kalungkutan, at pagnasan mi ing akaya bera kang pasibayo, king panyatang mo ke kami, itinganaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupaya ting kaya kayong pamilya, ing Iba at ing Anak at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune umetana king kapayapan. Salamat King king Diyos. Diyos.